Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si njadiken langit ras doni. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si jadi Juru Selamat man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi penampat man bandu i bas mentasi kegeluhenndu. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia, nemani kam genduari nari seh rasa lalap. Amin. Tuhan erbanca aku megegeh dingen paguh. Ia si enggo mulahi aku. Masmur 118 ayat 14. Meriah ukurta i bas penemani penaruhken Tuhan kegeluhenta. E maka mari radu ras sipuji Ia alu nggejapken penjujur Dibatanta i bas kitab ende-endenta nomor 181, Segedang-gedang Geluhku. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang, adi tanNa negu terus. Dame Surga lit bas aku, iusihkenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku, kubentasi kerina e, lit si mberat reh man bangku, Ia penahanisa. Labo pediatna ndabuh, minter kal iangkatna, lanai jagaina aku, iban keleng atena. Lanai jagaina aku, iban keleng atena. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh me paksana kita guna ngoge Kata Dibata bagi si pemena i bas berngi si pemena Pekan Keluarganta tahun 2020 enda, ibuat i bas Masmur Daud, bindu 16, ayat si pemena seh ayat 11. Masmur 16, benaken ayat si pemena seh ayat 11. Bagenda nina Kata Dibata, "Ertoto guna mpetetapken ukur." Masmur Daud. O Dibata, kawalilah aku, kempak Kam ernalem aku. Ningku man Tuhan, "Kam kap Tuhanku, kerina si mehuli kualoken i bas Kam nari." Seh kal ulina bangsa Tuhan si patuh, keriahenku si mbelin e me kap ras Ia. Kalak si ngikutken dibata-dibata sideban melala maba kesusahen man dirina jine. La aku nggit ikut muat bagin. I bas kurban persembahenna la aku nggit nembah man dibata-dibatana. O Tuhan, Kam kap kebayakenku, e maka iberekenNdu kerina keperlunku. Wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu. Lanai tanggung buena pemereNdu man bangku, seh kal ulina pemereNdu e. Kupuji Tuhan erkiteken Ia kap si mabai aku. Dingen pusuh peratenku ngajari aku tupung berngi. Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh. E maka meriah kal ukurku, pusuhku pe ersurak-surak senang tendingku. Ipulahindu aku i bas kuasa kematen nari, kalak si ikelengindu la itadingkenndu i doni kematen. Ituduhkenndu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen, i adep-adepenndu dem keriahen, i bas tanndu kap kemenangen. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen ngelakokenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari ope denga sibegiken kata Dibata si jadi palas man banta i bas berngi si pemena enda, Pekan Keluarganta tahun 2020, janah tema enda pe jadi batang belin, benang merah Pekan Keluarga tahun 2020. E me jabu si paguh erkiteken kuasa Jesus Kristus. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, i bas tahun 2020 si dem alu pergumulen, tantangen si mbelin enda. Iperlengkapi kami mulihi, Tuhan, kerina jabu-jabu, keluarga-keluarga, anak-anakndu i tengah gerejandu GBKP enda, Bapa. Kuga pe belinna genduari tantangen si nialaken kami, pengharapen toto kami kerina, Tuhan, jabu-jabu anakndu i ja pe ia. Kuga pe pergumulen-pergumulenna genduari si nialakenna kerina megegeh, paguh, erkiteken kuasa Kristus si igejapkenna, Tuhan. E maka Tuhan, bahanlah Bapa, arah tema si enggo niangkat gerejandu i bas Pekan Keluarga tahun 2020 enda, tuhu-tuhu Bapa mpersingeti, mpekeke ukur kerina anggota ngawan ni perpulungenndu, Tuhan. Mpekeke kerina jabu-jabu kalak si erkiniteken. La ieteh kami, Tuhan, kuga genduari jabu-jabu kerina anakndu, Tuhan, i bas kiniganggangenna, i bas perjuangenna seh paksa enda ngalaken situasi kami genduari enda, Tuhan. Situasi bangsa negara kami paksa-paksa pandemi enda. E maka pengharapen kami, toto kami, Tuhan, kata Dibata i bas Pekan Keluarga enda tuhu-tuhu mulihi, mpersingeti, njemba kerina jabu-jabu anakndu enda, Tuhan. Maka ngasup ia ngalakenca, paguh ia, megegeh ia, kerina enda erkiteken sada kuasa, e me Yesus Kristus. E maka Tuhan, pengharapen toto kami pe, kata Dibata i bas berngi enda jadi sada palas nteguh man kerina anak-anakndu, Tuhan. Terpujilah gelarndu, kemahenndu, bage pe kerina jabu-jabu anakndu i ja pe ia, Tuhan. Kam Tuhan si erkuasa. Bage me sembah toto pengharapen kami, kerina endesken kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas tahun 2020 enda, tema si niangkat Pekan Keluarganta, e me jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus. Keluarga yang kuat karena kuasa Tuhan kita, Yesus Kristus. E maka berngi si pemena enda pe, enda me si jadi tema si seh man banta kerina jabu-jabu kalak si erkiniteken, jabu si paguh erkiteken kuasa Yesus Kristus. Erpalasken surat Paulus nandangi perpulungen i Pilipi. Bindu si peempatken, benaken kari ayat 10 seh ayat 13. Pilipi bindu si peempatken ayat 10 seh ayat 13, bagenda nina, pengataken bujur. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku, erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna, lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai lit kin kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu, sebab aku enggo erlajar encukupken diri alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana, seh maka i ja gia ntah katawari gia malem ateku subuk paksa aku besur, bage pe paksa melihe. Subuk aku paksa kelebihen, bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i ja pe kam genduari, ntah kuga gia genduari kecibal situasi kegeluhen i bas jabundu, isehken kami mejuah-juah man banta kerina, bage pe rikutken pandemi Covid enda, salam sehat, bage pe salam tangguh man banta kerina jabu-jabu kalak si erkiniteken. Tuhu, i bas paksa enda mbue, bage pe mbelin tantangen si nialaken jabu-jabu kalak Kristen, guna tetap nteguh, guna tetap paguh i bas ndalani kegeluhen perjabunna. Umpamana, i bas ulih perkembangan IT genduari enda, adi iinget kami sanga piga-piga ngikuti seminar kerna gereja bage pe IT, ilmu ras teknologi, bage pe erbage-bage ulihna i bas kegeluhenta, si tuhu-tuhu mereken dampak si mbelin yang memberikan begitu besar pengaruh dalam kehidupan keluarga. Maka, i bas seminar enda, negatif IT enda, kecenderungen kenakalan remaja enda reh ningkatna, reh tambahna. Ya, kenakalan remaja semakin tinggi. Erkiteken pengaruh media sosial man psikologi anak-anak, ntah pe karakter anak-anak i rumah. Erkiteken kai? Informasi-informasi si la bagi harusna pe, si langa harusna idahna, ibegikenna, enda enggo lanai banci ibendung. E maka nina lit istilah ledakan informasi. Ertina informasi-informasi enda banci idatken anak-anakta arah apai pe. Sumber-sumber si apai pe. Sumber si jelas, ntah pe la jelas, hoaks, ntah pe la hoaks, enda banci kerina idatna, ibegina, bage pe iogena. Arah YouTube ras si debanna. E maka, kenakalan-kenakalan remaja enda reh ningkat, reh tambahna. Ada peningkatan kenakalan-kenakalan remaja. Si pengaruhi keluarga si deban, perceraian semakin tinggi. E maka harus hati-hati. Kepeken mbue ulih IT enda ku bas hubungan suami istri. Jangan anggap remeh soal, ya, IT, soal teknologi enda ku bas hubungan ntah pe relasi suami istri. E maka nina semakin tinggi angka perceraian. Janah tambah si e banci mabai kai ku bas perselingkuhan. Enda, ya. Jadi memang luar biasa pengaruh. Memang lit positifna, tapi harus kita metenget, megermet kerna kai ulih negatif i bas IT enda. Si debanna nina soal waktu. Waktu i bas keluarga enda pe reh urakna. Komunikasi pe ras keluarga reh urakna, erkiteken kai? Enggo riahen akapna ermedia sosial. Enggo dekahen waktu keri guna ermedia sosial ras si deban-sideban. Enda piga-piga pengaruh IT enda ku bas keluarga. E maka tuhu-tuhu mereken pengaruh si mbelin. E maka keluarga enda pe lanai paguh, lanai ersada ia, lanai megegeh ia i bas ngalaken tantangen jaman enda. Genduari itambahi pandemi COVID-19. 7 bulan enggo dekahna kita, benaken bulan 3, adi 2019 i Wuhan, Cina, masuk ke Indonesia, enggo mulai teridah i bas bulan 3, seh paksa enda, e pe tuhu-tuhu mereken kai pergumulen si mbelin ku bas kegeluhenta selaku gereja, bage pe jabu-jabu kalak si erkiniteken. E maka, i bas situasi si bagenda genduari, arah pekan doa, arah pekan keluarga i bas tahun 2020 enda, ipersingeti, ipegegehi kita mulihi. Maka salah sada sikap si banci mabai keluarga-keluarga enda ngasup ia megegeh sue ras temanta, jabu si paguh. Kuga gelah arah sikap enda paguh jabu-jabu enda kerina. Aku pe enda kugejapken. Memang labo banci lang, sikap enda harus ipeturah. Sikap ini harus kita latih, harus kita tumbuhkan di dalam keluarga pada hari-hari ini. Kuakap labo ngenca hari-hari ini. Enda memang si harus teridah i bas jabu-jabu kalak si erkiniteken. E me sikap nggeluh ntah pe pola pikir erlajar guna encukupken diri. Belajar untuk mencukupkan diri dalam segala keadaan. E maka mari sinen, kai kin ertina encukupken diri enda? Apa artinya mencukupkan diri dalam segala hal? I bas kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken, i bas kegeluhenta selaku gereja Tuhan. Enda hal si penting si idah kami berngi ntah pe wari si pemena enda. Sebab adi kata cukup, enda lenga tentu seri kerina pemahamanna. Mungkin man bandu enggo cukup. Ya. Mungkin sada roti enggo cukup man bandu, tapi lit deban sada roti lenga cukup. Ya. Mungkin adi sen buena jutaan lenga cukup, enggo cukup, enggo meriah ukurta. Tapi man bandu lenga cukup. Ya. Kurang denga. E maka kai pengertin cukup? Ya. Kai pengertinna erlajar encukupken diri i bas paksa-paksa enda? Gelah enda me jadi sikap keluarga paguh kita ngalaken situasi pengaruh-pengaruh si enggo ikataken kami ndai. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, surat Paulus nandangi perpulungen i Pilipi si enggo ras-ras kita ngogesa ndai, bindu si peempatken ayat 10 seh ayat 13 enda, enda situhuna pengataken bujur Paulus erkiteken perpulungen tetap nginget ntah pe mperdiateken ia selaku serayan Tuhan, janah enda isuratkenna i bas penjara nari. E maka surat Pilipi enda banci ikataken surat penggembalaan. Surat si mereken pergegeh. Padahal situhuna ia nge si harus ipegegehi erkiteken situasi kecibalna. Tapi situasi kecibal si nialakenna la mbatasi Paulus. Maka ia pe tetap megegeh, janah ia pe ngasup ka mpegegehi kalak si deban, bage pe perpulungen. Tambah perpulungen Pilipi pe tetap nginget ia. Aminna gia situhuna ersura-sura nge perpulungen enda guna ncidahken kekelengen, tapi erkiteken situasi kondisi maka lenga sempat ilakokenna. Tapi idah Paulus arah kai si ilakoken perpulungen i Pilipi enda, enda me si erbahanca malem atena, ngataken bujur ia man Dibata. Maka ulu keriahenna si mbelin, e maka ndai nina, "Mbelin kal keriahen. Sungguh aku bersukacita," nina, erkiteken kai idahna, igejapkenna kuga perpulungen e mediate tetap man bana. Labo soal penampat si ialoken arah perpulungen nge enda si imaksudken Paulus, labo ngenca soal si e. Tapi keriahen enda erkiteken Tuhan si enggo masu-masu kegeluhen perpulungen, bage pe si enggo nuktuk pusuh perpulungen. Maka Tuhan kepeken erdahin, ncukupi Paulus arah perpulungen i Pilipi. Enda me si erbahanca Paulus ngidah gejapken keriahen ukur, bahwa Tuhan itu bekerja melalui berbagai-bagai cara. Tuhan bekerja melalui jemaat di Pilipi dan Tuhan menggerakkan hati orang jemaat di Pilipi untuk memperhatikan dirinya. Jadi, enda me situhuna si erbahanca malem mbelin kal keriahen ukur Paulus, amina gia ia i bas situasi si tuhu-tuhu mberat i bas penjara. I bas kecibal si nialakenna, engkai maka ngasup ia ncidahken ntah pe nggejapken keriahen ukur i bas situasi si bagenda? Maka nina, "Aku tetap nggejapken keriahen ukur erkiteken Paulus enggo erlajar guna encukupken diri alu kai si lit i bas aku." Mencukupkan diri dalam segala hal. Enda me situhuna si jadi kunci i bas dirina, i bas ngalaken situasi si mberat genduari ialakenna, i bas situasi penjara si jadi i bas kegeluhenna. E maka arah kata kunci enda, ngasup aku erlajar encukupken diri arah kai si lit i bas aku. E maka kita pe genduari enda me si jadi pelajaran man banta. Kuga gelah kita i bas masa IT enda, masa pandemi enda, erlajar kita guna encukupken diri arah kai si lit i bas kita, i bas jabu-jabunta. Labo arah kai si labo lit, ya, tapi arah kai si lit. Ya. E maka lit dua hal arah surat Paulus enda nandangi perpulungen i Pilipi, pemena lebe si jadi sada pemeteh man banta. Kata encukupken diri atau mencukupkan diri, to be content, ya. I bas cakap Inggris, adi cakap Junani enda autarkes, ya. Ertina kai? Sikap mencukupkan diri yang tidak tergantung pada keadaan eksternal atau di luar kita. Ertina kitalah si ngasup nentuken, maka enda cukup man bangku. Adi si perdiateken arah darat, asa ndigan pe labo lit pernah kata cukup i bas kita. Ya, bagi HP enda saja, ya, genduari. Ninta enggo cukup, tapi pagi enggo lit si mbaru, lebih canggih, lebih pintar dari HP yang kita miliki. Tapi adi ninta, "Ini sudah cukup bagiku," e maka kai pe si mbaru, model apai pe si mbaru, teknologi si apai pe si mbaru, e lanai ngganggu kita. Nah, megati kan si darat enda si ngganggu kita, e maka labo pernah kita lit kata cukup. E maka labo pernah kita banci, "Terima kasih Tuhan, cukup yang Engkau berikan Tuhan." E maka enda me kata autarkes si jadi kata kunci, ya, i bas kata encukupken diri, ya, mencukupkan diri i bas bahasa Junani. Sekali nari kata enda nuduhken olah batin si turah arah kedewasaan kinitekenta man Dibata. Jadi, ngasup kita encukupken diri erkiteken enda olah, bagi olahraga kita, membentuk otot, membentuk tubuh kita. Bage pe, olah batin enda mabai kita guna erlajar encukupken diri. Jadi memang kata encukupken diri enda turah, teridah erkiteken kai olah iman kita sebagai bentuk kedewasaan iman seseorang. Adi lenga kita dewasa i bas kinitekenta, lenga kita banci ngatakenca cukup. Kurang, kurang, kurang. Kelesehen kita rusur, jungut-jungut pe banci kita. Tapi erkiteken enda sada olah batin, i bas kedewasaan kinitekenta, maka ngasup kita ngataken cukup man Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, B, pemikiren kerna encukupken diri enda labo jadi erkiteken gegehta, tapi memang Tuhan si mereken kuasa. Ayat 13 nina, "Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku." Jadi labo ertina enda erkiteken kam puasa, labo erkiteken enda kam si latih badanndu guna encukupken diri, lang. Tapi ngasup kita ngatakenca cukup, bagi nina Paulus ndai, kueteh ertina kai kekurangen, kai kelebihen, kueteh ertina kai ertina besur, kai ertina kelihen, dat enggo rahasiana nina. Rahasiana erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, arah wari si pemena, berngi si pemena, Pekan Keluarganta tahun 2020 enda, erlajar kita guna encukupken diri enda labo hal si menukah. Sesuatu yang sulit, karena hakikat manusia tidak pernah ada kata cukup. Ingat, adi rikutken kemanusianta, labo lit pernah kata cukup. Ya, maka enda harus silatih jadi olah batinta, jadi kegeluhen spiritualta, jabu-jabu kalak si dewasa. Ya, maka i bas pengujung renungen enda, berngi si pemena enda, dua hal. Kengasupen ntah pe olah batin encukupken diri enda, palasna e me gegeh i bas Tuhan. Jadi labo gegeh manusia, kepentarenta, tapi ngasup kita ngkuasai diri enda erkiteken gegeh Tuhan. Adi banci kataken kami enda bentuk spiritualitas cukup, ya. Spiritualitas cukup. Janah uluna e me kuasa Tuhan si ibereken man banta. E maka si peduaken, encukupken diri labo banci ilepasken i bas kinirsadan ntah pe kegeluhen kalak Kristen sebagai rarasen Tuhan. Ertina, arah kita encukupken diri enda, banci kita nampati kalak si deban. Arah kita encukupken diri i bas kegeluhen enda, banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Enda me ertina maka kita ngasup encukupken diri labo banci lepasken arah kalak si deban. Bagi Paulus nggejapken kuga ia iperdiateken perpulungen i Pilipi i bas situasi kecibalna. Bage pe lah kita. I bas paksa-paksa pandemi enda, mari kita erlajar encukupken diri. Arah kai si lit i bas kita. Alu bage tentu banci ka kita kari jadi pasu-pasu man kalak si deban. Enda me si jadi kunci palas man banta, maka jabu-jabu e paguh erkiteken kuasa Yesus Kristus. Tuhan si masu-masu kita, Tuhan si pegegehi kita kerina jabu-jabu kalak si erkiniteken. Amin. Ras kita ertoto. Bage me Tuhan, tangkas i bas berngi enda, maka kerina jabu-jabu anak-anakNdu enda Tuhan paguh pemena erkiteken kuasa Kristus, si peduaken kinipaguhen e teridah arah ia ngasup encukupken diri i bas kai si lit i bas ia, mencukupkan diri dalam segala situasi. E maka situasi genduari pandemi enda, ajarindu kami Bapa, gelah kami kerina ras isi jabu kami, arah kai si lit i bas kami, banci kami Tuhan erlajar guna ncukupken arah kai si iberekenNdu Bapa. Enda tantangen man kami Bapa. Erkiteken adi idah kami kuga genduari godaan-godaan, tawaran-tawaran i bas doni enda, banci saja si lit i bas kami enda lanai cukup Tuhan, kurang pe Bapa. Tapi erkiteken kuasa Kristus ngasup kami ngidahsa alu terang kinitekenndu Tuhan. Bage me sembah ras toto kami. Endesken kami kerina i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa jaman i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si ngunda-ngunda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluan keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngelanaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalamin dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Janah Kata Dibata si jadi palas kita nehken persembahen, Masmur 34 ayat 2, "Lalap aku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Ia la erngadi-ngadi." Tupung si endesken persembahenta, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas kitab Ende-endenta 445, pemena kari ras si peduaken, si pepulung me persembahenta. Si pepulung me persembahenta, si endesken dage man Dibata, tanda meriah ukur ban pasu-pasuna, si simpar kerina man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kepak Dibata. Tuhu simpar pemere Dibata, man percuma ras si erbinaga, kerina si erdahin, si ngarap man baNa, ituahi pasu-pasuNa. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kepak Dibata. Kerna persembahen, bage pe ntah lit pergumulen-pergumulenta genduari i bas jabu selaku orang tua, bage pe anak-anak, mari i bas syafaat enda sipenangkih kerina, gelah Tuhan mereken gegeh, gelah paguh kita kerina jabu-jabu kalak si erkiniteken ras kita ertoto. Enda me persembahen si enggo ipepulung kami, Tuhan. Enda tetap jadi tanda keriahen ukur, bage pe kemalemen ate kami, sebab Kam kap Tuhan si erdolat, si tetap masu-masu kerina pendahin-pendahin anakNdu, Tuhan. Aminna gia situasi pandemi enda, la banci lang harus tetap kami, Tuhan, ngasup ngataken bujur. Pekeke tetap pengharapen, bage pe semangat kami selaku kalak si erkiniteken. Enda kerina jadi erkiteken tek kami, Tuhan, maka Kam, Tuhan Dibata, si tetap erdahin, masu-masu kerina kai si ilakoken kami, Bapa. Enda me, Bapa, sada bagin asa gegeh kengasupen kami, endesken kami man baNdu i bas berngi si pemena Pekan Keluarga tahun 2020 enda. Paksa enda pe ipenangkih kami syafaat toto kami, Tuhan, nandangi kerina kegeluhen jabu anak-anakNdu, Tuhan, i bas kinitekenna man baNdu. Toto pe kami, Tuhan, kerna kegeluhen kami i bas wari si pepagi, khususna i bas masa pandemi enda, Tuhan. Aminna gia la ieteh kami genduari asa ndigan pandemi enda harus ialaken kami. Tapi berekenlah kami tetap, Tuhan, kepentaren guna ngaturken isi jabu kami, Bapa. Arah kata Dibata ngasup kami kerina anak-anakNdu Tuhan, erlajar guna ncukupken diri arah kai si lit i bas kami. Lalu bage pe Bapa, malem dame pusuh, bage pe ras kerina isi jabu kami. Kami pe ertoto kerna pendahin kami, Tuhan. Aminna gia lenga bagi semal genduari kai si idatken kami ulihna, Tuhan. Tapi tetap kami ergiah-giah, tetap kami semangat guna ndahiken dahin kami. Sebab cara Tuhan luar biasa. Cara Tuhan la pernah terukuri manusia, mereken kerina si mehuli ku bas kegeluhen kami. Maka cara Tuhan la terukuri manusia guna mperdiateken kami kerina anak-anakNdu Bapa. Bage pe toto kami Tuhan, kerna kesehatan kami, si jadi tuhu-tuhu penting i bas masa pandemi enda. Kesehatan pikiran kami, melala tangkel-tangkel kami Tuhan, melala pikiran-pikiran si erbahanca gulut ukur kami Tuhan, lanai kami tenang. Ajari kami Tuhan, njagai kesehatan kami, kula kami, perukuren kami Tuhan, ras kerina isi jabu kami. Ajari gelah tetap kami arih ersada, sikeleng-kelengen, enda me si erbahanca ngasup kami Tuhan, tek kami mentasi masa-masa pandemi enda. Bage me Tuhan sembah ras toto kami, bangsa negara enda pe la lupa itotoken kami. Pasu-pasuNdu tetap Tuhan. BerekenNdu kepentaren, gelah ngasup pemimpin kami pe mabai negara enda guna lepas, guna pulah i bas pandemi enda Tuhan. Janah bangsa kami mulihi normal bagi biasana. Enda pengharapan toto kami kerina Tuhan. GerejaNdu, i japa pe Tuhan, perpulungenNdu Tuhan, seklasis Medan Kuta Jurung enda, i japa pe Tuhan, pasu-pasuNdu. Bage me sembah toto syafaat kami, ras persembahen pengataken bujur kami, ngataken kami bas sada gelar si erkuasa, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. E maka perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sipuji Tuhan i bas kitab Ende-endenta nomor 413, pemena ras sipeduaken kawali perpulungenndu Tuhan i bas ndalani nggeluh. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto bagi si niajari Yesus Kristus Tuhanta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami i si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu Idur Dibata nari, si jadi gegehndu mentasi kerina kegeluhenndu. Ola mbiar, sebab Aku kap ras kam. Aku kap Dibatandu, e maka ola atendu aru. Kusampati kam, janah Aku mahanca kam megegeh. Kukawali kam, janah Kukelini pe. Amin.